Miya khe 27 tarik, 27 tarik, 27 tarik 7 mas 2024 wo ni je social media wo je viral ongmo, abo no tui ye, abo no clear khe ni hing ye, taoh social media wo ang sa ma phai ha, ma phaimo khe bo sei, aini bsai khaih thanng mi, ano kaoh ya mani bera ye re thanng mi, tre keha broi la thanng mi hing samo ma. Abo ekdom fake, abo channel mung baihkhouhmo khe, YouTube channel mung baihkhouhmo khe, Chini Times bai Khupo 24, Khupo 24 wo, Khupo 24 abo je baihkhouhmo, abo ekdom kauphi, ekdom fake news abo. Keba je abo aini bihih kcham je kau samo bung pho ekdom kauphi, news channel ni je news channel mung je news upload khe nai brang pho ekdom kauphi. Jar abo kaugboimai ya kauphi, abo ni proman khe buktui ang broi kaoh ye, ang broi kaohmo khe, kaohlai ye nada birimo khe 2 tarik 7 mas 2024 wo. Hing khe nada bi pho tong ou, hing proman tong ou, proof tong ou. Nai di bo proof tong ou. Ang no apra tongmani tre keha broi la thanng mi nouh wo, bihih bsa no bera ye tre keha broi la thanng mi, are mani kauphi samo. Keha news channel, news channel ni mung pho Chini Times bai Khupo 24 pho khna di. News khe khe neutral ong ye se khe nai. One side ni news jat khe nai kroi. Ang ya khe tong de tong kroi, nrao joto je nainai rao pho choung ye nai di. Brekhe ong. Abo no ang sisa clear khe ni hing ye ma phai mi se. Abo ekdom fake se. Ang kaoh pho kaohpaimo, nada bi pho ripaimo, hing khe je somaj wo je dondi yo je kláimo, rang sonaima je ongmo, abo pho supaimo. Hing khe nada bi khe, nada bi soimo khe 2 tarik 7 mas 2024, nada bi rimo khe. Hing khe abini skang ching yo, abini skang ching yo, rang pho, rang le supaimo, hing khe bo Choudhury mthoh rao ni, brao ni slái ya ong khna, brao no pho hamya sa ya, brao slái yamo ni karon no brao dai di, dai di nada bi jai khe rimai ya ha, abo aini kuno aro dus kroi. Ang kaohpaimo, ang kaohpaimo, nada bi ri ye, ang kaohpaimo, rang sui kaohpaimo ong khe ang je khe pho tongnai, je khe pho chánai, tong de tongnai ha, kroi de ongnai ha, ang aini sa ang je khe tong pho ang no kuno aini sa hing dabi khe tongnai bung jat kroi. Abo brouh onek confuse ong ha, confuse ongmo ni bai ye abo clear khe khe ni hing ye ang tini yo social media wo ma phai mi se. Ang onek comments rao pho nuh ha, onek tong ha, ang sori pho cha ya, sori pho ham ya, abo ni karon no ang dai di kau pherao naima ang chesta khemo pherao mai ya, arpho tini yo clear khe ni hing ye taoh bo ma phai mi. No to khe bung tre onno rokom broi no bung nai ye thanng ha, la thanng ha hing ye ang khna thanng. Hing khe bung ang no suh khe aini jibon no bung nosto khe tongmo. Bini ongmungma, bini akol, bini samung bai, bini tangmung ba, bo ba bini samung chirimchu ou. Bini mmung khe Khakchangrai Reang hing yag ou. Ang aini mmung khe bo Chanda mi ou, aini para mmung khe bo SK Sakhanse mung one. Hing khe ang hayouh phai ha bung no la ye, bini para khe Gosiram para. Hing khe tre keha khe, Khakchangrai Reang, Dongur TV ni reporter. Khakchangrai Reang, Dongur TV ni reporter. Khakchangrai Reang, Dongur TV ni reporter hingmo aro personal family se, personal problem se, personal issue se. Aboro kmang bai ye sa khe Dongur TV, Dongur TV, Dongur TV hing ye mung hamya, Dongur TV no kmang bai ye mung hamya la ni nai mi. Aro wo, news channel ni reporter, news channel ni reporter plus, reporter no se attack, personal attack, chaya abo, personal attack. Khe onek nai di, ang phnuh nai abo ni proman, chung, MP election ni skang wo chung public opinion la wo chung one side ni, one side ni opinion ya chung lamo. Neutral, neutral ni opinion se la ye chung public opinion phnuh ou. Kuno aro chini one side kroi. Onek channel nai nai di, one side khe news khe nai tong ou. Chung public opinion la thing yo, CPM no vote rinai hinai pho tong, IPFT, IPFT no rinai hinai pho tong, chung public opinion la thing yo, Motha no rinai, Motha no vote rinai hing ye sanai pho tong, public ni opinion. Chini news background no nai di, news background no nai di, chini abo pura proman tong pa. Kuno chini one side ni news kroi. News reporter, news channel khe jibon pho keha chouh ni phnuhnaima kaham, kha hachouh ni kau khna ye phnuhnaima chouh akhe klái yag ya. Aini mote wo. Nrao pho choung sra nai di, aini mote akhe ma tong ou. Hing khe bo jat cha ya. Bo ma hingmo khe aini bsai khe Dungur TV ni reporter keha bung bodei khe samung tang ye tongmo brouh. Khe aini bsai khe Dungur TV ni reporter keha bung bodei khe samung tang ye tongmo brouh. Khe bung je khe aini bsai khe Dungur TV ni reporter keha bung bodei khe samung tang ye tongmo brouh. Khe bung ni yo ang bo ma hingmo khe aini bsai khe Dungur TV ni reporter keha bung bodei khe samung tang ye tongmo brouh. Ang tini yo ang bo ma hingmo khe aini bsai khe Dungur TV ni reporter keha ang bo ma hingmo khe aini bsai khe Dungur TV ni